Nandito tayo sa Roblox para tignan ang mga Italian brain rot. So, search natin Italian brain rot. Tapos, pag challenge na tapos kung to tung. C'era una volta un cactus gigante con una testa di ippopotamo gigante nel deserto. Natapos ko to kaso umuwi. Try uli natin to. Want talaga tayo. Ano kaya to? Scimpanzini cocosini. Uli ako dito eh. Liri lari. Brr patapim. Il mio cappello è pieno di slim. Nel Lumalakan pa maliit kamay. Hey. burr baloni lulilolli. Ito ba yun? Capibarello cocos. Di. Wait lang. No. Hindi ako doon Ano ba yun? Sa pang... Ito. Burr baloni lulilolli. Ito. Ako Tatong ako Scimpanzini bananini. Wa. Yan. Ano to? Trulimero trulicina. Il britiletin in piscina. Ito ata. Ito. Tama nga ako. Frulli frulla. Un pinguino nel deserto che fa bla bla bla. Con antenne sopra il dorso. What? No. Sabi yan No. Huwag nagkema. Ito pala. Bombombini cusini. Eh. Trallallero trallallà. Hindi na. Blueberrini. Octopusini. Tung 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 tung. Yan yung favorite ko Sa hood. Ano to? Bombardiro crocodilo. Ito. Alam ko. Ballerina cappuccina. Ito. Ballerina. Yung maganda. Spioniro golubiro. Ano to? Hindi ko nahlala ito. Ay, di. No, mali ako. So, ito yun. Medyo. Boneka ambalabu. Entitas jahat yang Apa? banyak meres... Yun. Oi. Boberito bondito. El bobrito gangsterito. Ito yun Gangstan. Bobrini coco cosini. Kusini. Capu cappuccino assassino. Assassini. Ito ba yun? Kaya ko iba Frigo camelo buffo fardello nel centro della città tra macchine e Ito ata calore. yun. Ay, mali. Hindi yun. Frigo Ito. camelo. Ito. La vacca Saturno Saturnito. Ito, Saturno. Trippi troppi. Troppa trippa. Ano kaya ito? Tre topi trotterella. Il cacto ippopotamo. Ito, C'era una volta un cacto. Inidobo dun Ta. Sahur. Ito yun. Ibang sahod yun Bicus de dicus. Un piccolo riccio le cui spine sono fatte di succose fragole. Ang ko na to Udin din dun. Ecco cavallo virtuoso, uno show strepitoso. Era una volta un cavallo Puto nga. Hindi ko naalala yun glorbo, frutto drillo. Ito yun. Nel profondo della Kapatilo Hindi ko alam. giraffa celeste, viaggio Di balad. Hindi ko alam. orangutini ananasini, puppa badabim, Ano? ananasuji. Ayun, tama nga ako.
Ang dali lang nito. Garam mararam mararaman. Ayun. Dan madudung. Yung dalawa. Ballerina cappuccina? No. Ibang ano yun na. Matteo! Tapos ko dito eh. Top Sabi niya. Toby, top Toby, top Ayan. top. Bom. Ako na to. Ballerino Lololo. Trallallero. Yung malinang sapatos. Siyempre ito sa gitna. Siyempre ito. Ito. Palata naman eh. What the hell? Ano kaya? Ito yun. Siyempre. Malito yun din. Ito yun. Yun ang din. Hindi ko mag-guess. Ito yun o. Bulag. Yan. Siyempre ito. Generator. Yun. Ito tayo sa office. Tapos ko na to. Sabi din magaling ako sa mga songs. Varilina Cappuccina. Narabi ka. No. Kaya nyo na. Ang dali na ito eh. Matay pa ako. Paano ko namatay? Yes, di naman ako. Hobby master ako. Hindi mamamatay. Naglag pa ako dun ah. Yan. Matikan ako dun ah. No way. No. Are you serious? Bilisan ko dun. Speed run baby. Speed run. Cappuccino. Like and subscribe pala. Dito, ayun o. Umatos ka. Ito yung padali eh. Sa bola. Punta ka lang sa gilid. Yun o, ganyan. So, ito yung mahirap eh. No. Di ka na ko dun ah. Yun o. Mamamatay ka dyan eh. Kaya bilisan mo dapat eh. Oh, what? How did I die? How did I die in that room? Dito lang ako. Okay. Bilisan mo. Habang... Yes, sir. How did I die? Ba't ako namatay doon? Hindi ko alam eh. Ay, nako. Nga pala. Touch tayo ng hotdog. Kaya bilisan natin. No way. This is... What the... Wait nga lang. Naglag. Sabi na nga eh. Naglalag tayo eh. No way. Oh my god. Hindi ka na muntikan. So kaya ko to. Ito magpapatalo. Ito magawin ko. No! Lapit na nun eh. Ay, naku. Huli na nga lang. My god. No! Hindi na ba ako dito eh? Varilina Cappuccina. Kung tayo matouch ng hotdog, kasi nababawasan siya ng health. Dito ako namatay eh. Ako namatay. Yun, yes. Ano kaya tunog dito? La vacca Saturno Saturnita. Nga, halata naman sa tulo eh. Ano to? Nagilak to eh. Paano ah? Kahit ako nag-official.
Ano meron dito? May mga items, oh. Kamilis na ako dito. Kaya kung may mga item dito, no? Don't twist. What the hell? Ba't ka na dito? Ano to? Ano naman yan? 2 yes. Ito. Dino. Eh, gusta boy. Ako na to boy. May 1 heart lang to boy, ah. Oy! Tado pa ako dun. I'll go. Bye-bye! Ingat!